Pok, emang ini tanah siapa, Pak, rumahnya? Tanah orang, Bang. Tanah orang. Saya mah numpang doang, Bang. Oh, numpang doang. Saya mah gablek tanah, saya mah wae gerombeng saya mah. Lah sama lu gitu sama saya. Lah, saya ngomong ngemper aja no. Orang gue cak kalau saya mau Ah. gerombeng no, Bang, no. Lah iya kudu direnovasi namanya itu. Digusur, gusur mana yang digusur? Kali Iya. digusur. Kita mau meterin juga rumahnya tanah mana kita meterin ya? Orang cakep pada gusur, saya Iya. mah digusur-gusur, Bang. Apa nih gusur kita mah? Kayak keluar sih, alhamdulillah, Bang, Iya. saya kayak gubuk. Iya, alhamdulillah namanya buat panas sama Iya, ini ya, sama hujan ya, hujan. Bang. Alhamdulillah Kita banget. berteduh namanya. Iya, kuat, Iya Bang. dah ya. Ayo deh. Aw ini dah asal lagi nyariin bini saya Mesaro kemana tahu Lah, ini? kemana emang, Bang? Lah ilah lo dari tadi pagi Roma kagak kelihatan datang Cari, ininya. Bang, kalau duit belanja kali, Lah, Bang. iya, apa anyut kali ke bawah banjir ya? Cari orang Cari mah. kali ya? Cari duit belanja, kalau duit belanja ada kabur. Lah iya lah jadi kabur dia kagak kita kasih duit Lah, belanja ya. bagi lah duit belanja. Ah, bisa aja empoda ah. Buru-buru habis skincare emang ada mahal. Seh, deh, Kasih ucuk deh, lo mana panjang amat ceritanya. Hai deh, au, pok, pok, pok.